Assalamualaikum kawan-kawan. So malam ni mukbang rambutan. So ni kan adalah pula orang ni kan di tepi jalan. Dia jual rambutan ni 3 ikat RM10. Tapi oleh kerana sudah mau dekat malam kan, so dia bagilah pula suami saya ni 4 ikat RM10. Wow, rezeki Allah, kira murah tu. So inilah malam ni mau makan rambutan lagi, alhamdulillah rezeki Allah. Nah, tengok. Lepas tu ni Amar sudah makan. Tengok nah. Nah, tebal isi dia. Kalau di Sabah panggil ni kan rambutan kelapa-kelapa sebab dia senang buka, lepas tu tebal, lepas tu manis sangat. Apa nama ni Amar? What's name this? Rambutan. What name? Rambutan. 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 Candy. Oh no, candy. Rambutan. Rambutan. Pandai, good. Oke, kita makan dulu lah. Mari kita makan rambutan. So ni tadi kan saya dah kupas untuk suami saya kan. Nah itulah saya dah bagi dia, saya dah basuh kan. So sekarang giliran saya. Tak, rambutan ni kan jangan heran lah, memang biji kulit dia saja yang banyak kan. Tapi dia punya memang rambutan ni memang bagus lah, dia jenis yang kalau kita makan dia tak melekat daripada biji dia tu. So dia kalau di Sabah tu memang panggil kelapa sebab dia manis sangat dan dia macam kelapa lah. Okay, it's okay. Momom kasih habis. Okay. Apa ini Amar? What is this? What is this? Rambutan. Rambutan. Tengok ah. Kan. Blur lah pula. Kenapa dia blur ah? Okay. Saya ni kan dengan anak saya ni kan memang suka makan buah lah. Kalau saya makan buah yang paling saya minat tuh apa nih? Asal buah-buahan lah, memang saya suka makan. So apa nih? Tengok, wow. Baby, don't play. What you just sit down? Yeah, baby, sit down. Okay. Wait, rambutan. Make finish your rambutan. Make finish first. Okay, sit down. Mau rambutan masih habis. Okay. Bagus betul lah rambutan nih. Dia apa nih? Dia Mami. Manis betul. Kawan-kawan yang ada di mana saja, so kalau nak ada pertanyaan dengan saya bolehlah kan. Memang saya bukan artis, tapi kita sebagai kawan-kawan lah, kita boleh sambil boleh tanya-tanya, tidak apa. Saya ada orang kan makan durian dia boleh mabuk kan, tapi saya tidak. Saya makan berapa banyak pun durian saya tidak akan mabuk atau pening. Cuma satu saja, nanti muka saya merah macam udang. Itu ya saya tuh dulu masa saya kecil-kecil lah kan, umur dalam 12 tahun. Bapak saya nih kan dia dari kebun, so dia bawa durian tuh kan satu karung guni, tak tahu panggil sini apa karungnya tuh, satu karung lah yang besar tempat tuh. Oke. So lepas tuh kan
Bapak saya cakap, makanlah suka hati kau, makan berapa saja banyak kau makan. So saya ni pun kan makan lah kan. So saya pun makan, banyak-banyaklah saya makan. Ni anak saya pula minta lah pula katun-katun lah pula. Gabi and Alex, dia suka tengok. Lepas tu dia suka tengok juga tu Kakak Ina, keluarga bahagia di Jerman, yang dia pakai makeup tu. Lepas tu lagi dia suka itu Ibu RT masak. Itulah. Lepas tu lagi dia suka lah si Stacy, apa lagi tu. Banyak-banyak lagi lah yang dia suka tuh. Tapi syukurlah saya pun selalu perhatikan dia juga lah kan. Ini kan PKP nih, so banyak masa dengan anak. Nah baby nah, oke baby nah, Gaby and Alex nah. Nah oke nah, already Gaby and Alex. Oke. Kita makan rambutan. Pas tu kan bapak saya cakap kan, makanlah tuh durian, tidak kira lah berapa saja kamu makan saja. So saya makan, ada berapa jenis durian tuh, ada rasanya ada 3 jenis kah, tebal. Lepas tu ada yang oren lagi tuh kan, karena panggil durian, kalau di Sabah panggil kadazan kan durian dalit, warna oren. Pas tu merah, yang merah tuh kan dari Sarawak, macam tu. Memang di Sabah tuh tiada lah, tapi dia kemerah-merahan lah, oren tuh kemerah-merahan. Di Sabah tuh tiada lah durian dari Sarawak tuh, tapi yang kami panggil dalit tuh dia ada kuning dengan oren kemerah-merahan. Baby, sit down, be good baby, be good. Just sit down. Nah, mama give you. Sit down, nah jatuh. Jatuh baby, jatuh. Alah kawan, saya tadi sudah rekod tapi tiba-tiba tidak tersimpan. Aduh sayangnya. Ini kan pasal durian tadi itu kan saya ceritakan pasal durian. So tapi anak saya ini kan dia kacau-kacau. Saya dari kecil, bapak saya ini kan memang kami banyak kebun lah di Sabah kan. Kalau durian kebun bapak saya durian tuh memang banyak. Tanah dia di Sabah tuh memang banyak lah, luas sangat. So kalau durian tuh bermacam-macam jenis lah durian di sana. Ada yang tebal kan, ada yang nipis, ada yang nampak ada biji kan. Itulah. Pas tuh bapak saya nih kan durian tuh baru jatuh. Dia bukan diambil tuh dari pokok, tapi dia jatuh. Sudah masak. Pas tuh bapak saya bawa pulang, ada lagi durian kuning tuh kena panggil dalit. Di Sabah tuh panggil dalit. Pas tuh kan saya buka lah makan dengan adik saya. Kami makan sajalah. Oh saya nih berapa biji saya makan pun saya tidak mabuk tau. Adik saya cakap, sudahlah saya ini macam mau tidur sudah. Adik saya cakap dia macam mau mabuk saya. Dia rasa macam di pening sudah. Saya tiada mabuk, tiada apa-apa rasa. Apa saya jadi dengan saya? Muka merah macam udang, tapi masih mau makan lagi tahu durian. Di Sabah tuh ada jenis kena panggil durian kuning, atau di Sabah panggil Bang Kadazan cakap dalit. Dusun Kadazan kan panggil dalit. Itulah. Itu rasa dia pun lemak-lemak juga lah. Tapi saya suka lagi yang putih itulah daripada yang dalit itu. So bapak saya kan kalau dia suka buat bubur. Bubur durian dia campur dengan, tau lah kan orang dulu dia suka campur dengan mie yang besar tuh kan, besar campur dengan mie, lepas tu dengan sagu yang bulat-bulat tuh, lepas tu dengan kacang hijau sikit lah, kacang hijau. Wah sedapnya bubur bapak saya buat dengan santan kelapa tuh kan. Sedap betul lah. Saya rindu lah, tapi apa boleh buat kan, Tuhan lebih sayang. Bapak saya sudah meninggal yang 8 hari bulan tuh kan, tuh saya tidak banyak tengok YouTube. Sebab saya akan terlampau sedih lah, bapak saya sudah meninggal kan. Itulah. Kalau bapak saya
kami nih sebenarnya kenapa kami ada di Langkawi. Langkawi itu Kedah, ujung. So Sabah tuh tempat negeri asal saya yaitu Sabah. So Kedah dengan Sabah tuh dia berjauhan, sangat jauh. So kami sekarang ada di Langkawi, ke pulau kan. So penerbangan dari Langkawi cuma ada yang kami tengok lah kan. Saya tak tengok lagi hari ini, tapi yang beberapa hari yang lepas kami tengok cuma pergi Selangor di apa kalau tidak salah memang ada di Selangor sajalah. Apa tu Shah Alam bukan, tak lah. Saya ini masalah saya ini pelupa tahu lepas saya bersalin anak saya nih Amar. Itulah. Pas tu kan dia kalau sudah berada di Selangor, kita kan tidak boleh pergi tempat lain, masih lockdown PKP. Itulah. Rindu juga lah nak balik, tapi memang tidak boleh rintas negeri lagi kan. So kita pun kena ikut sajalah arahan kerajaan. Kan sekarang ni musim penyakit kan, kita pun tidak dapat buat apa-apa. Jangan pula nanti kita pergi sana, kita disalahkan membawa penyakit kan. So kita diam-diam sajalah sini. Terpaksa lah kita berdoa sajalah dengan Allah kan. Semoga Allah menempatkan bapak saya itu di Taman Firdausi di surga bersama Allah kan. Amin ya rabbal alamin. So lagi lepas itu sambil kita makan, so saya curhat lah pula. Harap kamu tidak bosan ya kawan-kawan. Makan lagi sambil curhat. Memang saya sedih sangat dengan bapak saya meninggal kan. Tapi saya ingat dia punya pesan masa dia sihat lagi. Dia cakap kalau dia meninggal nanti jangan menangis. Jangan terlampau menangis sebab nanti dia akan menyusahkan, air mata itu akan menyusahkan dia nanti. Dia cakap di sana nanti dia cakap macam itulah. So tu yang saya teringat kan. So saya tahan saya punya kesedihan. Dia cakap jangan kamu menangis. Dia jangan kamu kasih nangisi saya. Jangan kamu tangisi saya. Dia cakap kalau saya mati, kalau saya sudah meninggal. Dia cakap so saya kena hormatlah dia punya permintaan kan. Tapi dalam hati saya sangat sedih. Saya sedih kenapa saya tidak dapat tengok dia di nafas terakhir dia kan. Lagi pula dia selalu tanya nama saya kan, nama saya kan. Dia cakap mana tu anak dia perempuan tu, mana tu anak dia. Dia tanya saya lah kan. Tapi lepas tu ada video calling juga lah kan. Masa dia pergi check up di klinik kan. Saya sempat lagi tengok itu sajalah, tapi tidak dapat jumpa. Itulah apa boleh buat kan. Kita redo saja, ini semua kehendak Allah kan. Dia sudah pergi, Allah dah panggil dia kan. So kita redo saja. Itulah. So kepada kamu yang sudah like, subscribe saya punya video tu, saya ucapkan terima kasih banyak. So sambil tu kita makan. Saya tidak suka cuci. Saya bagi untuk suami saja, saya saja tu saya cuci, tapi saya makan, saya punya tidak, saya makan terus. Manis, sangat manis. Tebal sangat. Tengok dia punya biji itu kan kecil. Amar ni suka jauh saya tahu.
Tadi kan terbatuk lah pula, tersedak. Mungkin sebab rambutan ini kan terlampau manis. Itulah terlampau apalah, tersedak lah pula saya nih. Tengok lah. Kan buka lagi. So, kita makan lagi. Baby, close the door. Papa, close. Okay, close. Ada pula satu nih asam. Close the door. Saya suruh dia tutupkan. Pasal bapak dia bising betul lah main game. Okay, wait. Sini, sit down dulu, sit down. Sit down dulu, okay. You don't want rambutan lagi? Tengok nih kan, kita makan dulu. Wait. Ada biji. Langsung tidak biji. Nah, kamu tengok kan saya terus makan. Woi, bagus betul ya rambutannya. Ayo putar. Kepada kamu kan yang ada tengok video saya tuh, kalau kamu ada komen, oke. Kalau kamu ada komen, so kalau saya lambat balas itu saya minta maaf. Saya minta maaf ya, sebab saya lepas saya upload video ya, atau lepas komen, saya tak pegang lagi lah. Saya punya YouTube handphone. Oke, lihat. So saya buat lagi yang kerja lain kan, sebab nih saya ada anak kecil kan. So lepas tu lagi buat kerja rumah, sambayang, sholat kan. So saya berzikir. Lepas tu lagi saya ada kerja lain lagi, masak kan. So tu yang saya lambat balas. So saya harap kamu paham dan saya minta maaf. Itulah. So kepada kamu yang sudah subscribe tuh saya terima kasih banyak-banyak. Dan kepada kamu, harap kamu tengoklah video-video saya tuh. Kalau di masa kamu bosan-bosan kan, tengoklah kan, untuk hiburan sajalah kan. Later. Can you wait? Okay. Pas tuh kan kalau kamu sudah wait baby, wait. Sabar. Pas tuh kan nih anak saya nih kan, dia suka kacau saya lah. Itulah kan, biasa kan anak kecil 3 tahun lebih. Malam-malam kan dia minta ekor. Kan lucu nih budak nih. Terlampau manis bikin kita sedap. Siapa yang suka makan rambutan? So kita geng, kita sama. makan lagi makan. Biji dah kecil je. Bagus betul lah orang itu kan. Dia jual rambutan itu bagus.
So kepada kamu yang sudah like dan subscribe saya punya video channel Ain Mar Ain channel, so saya ucapkan terima kasih banyak. Semoga kita sama-sama sukses dalam kita punya channel. Semoga semoga kita sama-sama mendapat hasil dari YouTube kan. So kita tolong saya selalunya apabila ada kawan saya subscribe dan saya tonton kan, saya tonton sampai penghabisan, lepas tu saya like. Kawan-kawan tolonglah like juga saya punya video ya, sebab saya sudah like kamu punya video, saya sudah tonton, saya sudah subscribe. So kepada kamu yang telah subscribe, like dan tonton saya punya video tuh, terima kasih banyak. Semoga Allah membalasnya. So setakat ini sajalah video saya kali ini. So apa yang kurang, apa yang saya tersalah cakap, kata-kata saya maybe yang saya tersalah, so saya minta maaf banyak ya. So setakat ini sajalah video saya, sebab nanti saya akan post juga lah video yang akan datang lagi yang lain-lain lah. So kepada kamu semua, semoga kamu sukses dalam kamu punya channel juga. So dan kepada sesiapa yang hanya menonton tuh, terima kasih banyak. So okay. Assalamualaikum, bye bye.